Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos tin un gran honor tin hunto cu nos señor Dave Lehr, kende ta scout di Washington Nationals, cu kende nos bai conversa un tiki riba nos baseball manera ta bayendo awor aki. Nos bai Time Out cortico asina aki, ora nos bin bek nos ta conversando cu Dave Lehr. Televidente, danki pa keda ku nos asunto ku señor Dave Leer. Dave, bon tardi. Bon tardi, Claret. Un bes mas, danki pa e espacio. Un es semper pa sirbi y conversa cu Claret un rato. Thank you. Tende, polis tabata tin un siman di deportivo basta exitoso. Conta nos con esaki a bay. Sí, manera costumber, tur aña den e Karlsweek cu ta cuminsa den augustus nos tin diferente sport. Di aña pasa mi a bira voorzitter di e grupo aki, di e comision, y nos nos meta of nos nos doel ta pa pone sport, diferente sportnan, pa e coleganan bin hunto, boso a tin un momento di haci sport, pero tambe gewoon pa combersa of of hang around cu otro. Nos a cuminsa di aña pasa caba ku e diferente spòrt ku ami ta voorzitter ku dje kuné i e aña aki di yanüari kaba nos ta bezig tur luna ku spòrt na antesala di e siman ki. Kuantu kuantu ramo di deporte a dumei? Normal nos ta entre tres a kuater nos ta nos ta tin nos tin futbòl, basket, sòftbòl, ta tin tiramentu, tin dominó i pa e aña aki pa despues di un par di aña nos ta bai sere ful e siman ku un song festival. Oh, oh, oh. Tin yen artista canando rond den tren ta come krijt awor aki. Sí. Sí, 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 sí. Mi kere ta na su lugar tambe pa nos purba trece conan bek cu nan ta ta gusta. Nos a haya hopi, bo sa sinta cu hopi pensionadonan cu di antes ta ta bisa nos pari conan cu ta ta bon y nan ta ta gusta. Dus, esey como comision no nobo y voorzitter nobo nos tuma e e E challenge ei pa bai wak si nos por trese un par di ko bek pa hasi e fuli e e siman ei un alegre i bon siman. Kua ta e fasilidatnan ku bo a sa hasi uso di nan? Ah, diferente. Nos a usa un pova, ta ta di e sport, no? Dus manera pa tiramentu nos a usa nos veld mes pariba na Varipit. Nos a nos a hasi tres sport na na pova mes, ta tin volley, zaalvoetbal, Domino ta tin einan y basket. Pero diferente depende e sportnan nos ta acerca e diferente canchanan of lugarnan. Con e acogida ta ta bao di e polisnan? Wel te ainda ainda falta un siman mas of un par otro siman tin algo ainda pero e acogida cua cu intern mes ta ta hopi bon ya e ta ta pa nan mes y nos ta tin hendenan cu a bishita bin wak e weganan. Pero hopi a sali bin apoya nan nan districto of nan departamentonan y tambe a participa. Abo ta contento cu loke bo a mira? Si, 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 sigur, sigur. Mi ta kere, di aña pasa caba mi ta kere tur e simannan of e dianan ta un exito, tur hende ta bin. Bo ta haña feedbacknan. Wak, tin bia bo no por complace tur hende, tin hende por, tin hende no por yega door di dienst of door otro circunstancianan, pero en general e feedback semper ta positief y nan kier mas. Dus esei ta cu ta duna nos e gana y e forsa pa sigui tambe pa nos coleganan. Boso tin un team cu ta hungando, laga mi pone asina aki, Bush League den cas aki di softball? Si, si, tambe tin un team di softball di Corps cu ta hungando, casualidad nan hunga ayera tambe laat. Dus nan hunga seca nos, no, ah, anta ayera, djasabra nan hunga kickball, djei nan mester bay back, den dia tambe nan mester bay hunga. Dus e ta best wel druk y pa nos manager y pone tur cos den otro pa nan toch cumpli cu tur dos, no? Bo sa cu polis semper ta un bon team di softball. Si. Mi mes a experiencia esey, mi mes a hunga cu nan tambe, den mi tempo nan hoven, na manera di bisa tempo di gloria, pero awor no, awor nos a sinta na banda wak. Y coach. Y coach, y yuda. Great, great, great. Si. Awor, bo a bisami cu e wega di softball no bay door, ta bay door otro siman? Si, ja, nos a amanece diadomingo mainta, awa ta basha, veld ta basta, ja, bou awa y ta tin lodo, dus nos a prefera toch pa cancela, move pa otro siman, pero pa tambe tin menos actividad nan cu otro softball of otro deporte nan, pa nos por focus riba djasabra pa caba e torneo. Djasabra nos lo tin e final di kickball cu nos no caba e djasabra y e final tambe, dus e full torneo di softball e diadomingo. Con bo ta haci cu e logistica, referee, umpire, cu asina, scorer? Wel, claro, pa bisa bo berdad, ma tur mi interview nan y tur hende cu nos papia cune of mi papia cune, ta, loke ta esencial, mi tin un team bon bota den otro cu sa kico nan ta haci y ta echt pa como voluntario nan ta haciendo hopi bon trabou. Mi mester bisa petje af pa nan, cada un tin nan tarea pa haci, pero tambe nan sa kico nan ta bezig cune. Dus sin e team mi no lo logra y uno no sta pa tur e conan, tur e evento nan cu nos ta bezig cune. Entusiasmo tin pa otro aña, do? Sigur, sigur, sigur. Maar bah, nos meta ta pa haci deporte, haci diferente cos pa cu corps y coleganan, pero tambe nos ta tur aña bo tin corps viering cu ta of na Aruba, of na Sint Maarten, of na Curaçao, of na Bonaire. Y semper nos tin un meta, nos ta trahando pa un fondo pa baha gasto pa e coleganan of e atletanan cu ta bay haci sport, bay gasto na pa nan por bay representa Aruba na e diferente paisnan. Televidente, laga nos time out cortico asina aki, nos back nos mas cu Dave Lehrer. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian Flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian Flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos cu señor Dave Lehrer. Dave, con ta cu scouting? Con trabou di scouting cu ta haciendo? Well, e trabou ta bayendo, ta bezig ta wak pari mucha, wak un pari prospecto pa Aruba. Y ja, ora tin chance bo ta bay wega y tambe e showcase nan cu nan cu sa organisa y bo ta bay na pa wak tin. Pero loke mi bisa si ta nos ta bezig echt cu pa otro scout nan tambe, nos ta bezig echt wak di un edad mas jong. Dus di dos just 3 aña bay ariba caba, nos ta bezig ta estrategia ta pa wak di mas trempan tambe. Dus pa tur e pelotero nan e fun, dus sigui haci boso best y cu manera mi ta bisa mi, dus ora mi coach mi ta bisa, semper tin un hende ta wak. Dus loke bo haci riba veld, semper duna 100%, nos ta core tur ora, so semper tin un hende ta wak. Correcto. Dus duna 100% tur ora. Bon, se ken ta wak, bon, mas e momento ey. No, Entende? no. Di ora bo por subi veld, dis duna 100%, pasobra bo no sa ken ta wak. Y cuanto scout tin aki na Aruba? Sa for mi cabes, mi ta kere 3 a 4 scout. Eso no cuminsa di pa nomber, tin Eugene, Eugene di Pirates, tin Edson. di Kansas City i bo tin Kenny Kenny Hart di Marlins ku ami sa i tin otro otronan ku ta scout pa MLB tambe pero tambe pa college i diferente otro instansianan òf organisashonnan. Bo tin tambe hendenan ku ta tin konekshon ku skol i tambe skolnan òf teamnan den Europa. Dus tin basta hende, tin basta posibilidades mi ta mi ta kere i tin. Wow, wow, bo a menshona den un solo zin bo a menshona komo dies. Ta hopi tin. Si, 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 si. Ta hopi Ta tin sa bo bisa. mester sa ken nan ta i tambe unda pa aserká nan, pero tin pasá mi ta bisa atrobe semper tin hende ta wak, ta semper hasi bo bes. Awor, bo ta bo ta metí den den mundu ei, bo ta mirando hopi bon prospekto awor aki? Si, mi ta kere, bo sa Claret kon nan ta kambiando hopi, bo sa prome mane tempu di nos tempu bo ta bo ta ta ke e no ta ya bo ta ta firma bo ta ta ke bai profesional pero awor ta mas ei de e ta mas ei fo ku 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 tur e plataformanan Facebook, Instagram tur e kon nan ta propaganda e kon ei bo ta wak e diferente posibilidadesnan i i posibilidades mas awor dus mi ta kere e gana pa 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 hunga prof bo hera bai skol mes pa djis pa hunga pa skol ei e pa mi e e ta mas serka ku bo ta kere ku bo por logra òf haña sa informashon unda tin òf kiko tin. Ah, bo bo menshona un parti hopi importante, mi ta kere ku ta pa foral pa muchanan ku ta studiando, ku bo imagina bo ku bo ta bai studia na Merka, den e kas ku Merka ta hopi aantrekkelijk, i bo ta bai hasi bo deporte preferí, bo no sa nunka, bo ta bezig dual bezig, un di nan pega bo ta kla. Juist. No, nan ta papia tin e fenomeno di student athlete y ami pa mi persoonlijk mi ta kere Aruba por haci mas den kooi y pero ta hangt af atrobe di e estilo di educacion ki nan y e onderwijs no. Bo mester por tin un manera cu bo por haci deporte. Dus mi ta kere esey ta bay un manera cu nos mester bin un manera structural con nos por yega na esey y tambe bo ta wak e deporte como un uitblaas momento pa di stress no. Entonces mi ta kere mester por tin un caminda den bo den bo den bo dia cu lo por haci un tiki sport. Bo ta haya pasobra cu mi si mi lesa por ehempel loke ta pasando na Santo Domingo nan ta concentrando riba horon pasobra muchanan cu poder ke asina bo ta kitando cierto lucidez di deporte di beisbol pasobra cu beisbol no ta bateo so. Ya ya si Claret bo a mi sa si bo ta lesa mi mente pero bo a dal e manera ta bisa e clavo riba e Riba e cabes. E clavo riba e cabes. Wa tin ami tin un un tiki issue pasobra ami semper a wordo me siña pa bo pura y esei mi ta siñando mucha te awe ainda cu djis un voorbeeld den cage mi ami no ta cusa wak fly dus bo mester dal liña den cage E liña riba cage ta bira den riba veld un horon of un bala bon batí. Pero a bin e kooi di Major League a bin hefocus riba nan ta papiando di e launch angle ei ku ami ta haña wak pa pa launch angle nan ta papia e ta e ta leuk en alles e ta un statistica ku nan ta bezig ta registra i wak paso MLB a bira un style mane Nan ke wak mas honron, pero bo si bo wak e bon, mas honron pero e averahe nan a bai abou. Bai hopi bou, si, Pasobra korekto. bo nan ta ponchando mas i nan ke wak e hondron, pero esei el a el a bira manda un show i tur hende ke paga pa wak esei. Pero bo ta wak, ora bo kea un kos, no tur ora ta bon, òf muchu di algu no ta bon, pasobra bo ta wak ku e averahe nan bai abou. Pero lo mi punto ta, ta ban keda ban keda to basics i sichi i siña muchanan e manera drechi i duna nan un bon fundeshi. Paso ora bo bira un Grandes Ligas, bo por comprende ki ta launch angle. Bo sa ki bo curva mester haci pa bo drecha e swing o hisa e bala ei. Pero mucha cu bo siña caba launch angle, e ta crea un buraco den su swing. Paso e ta bay swing ariba, e no ta comprende su culpa ainda cu e mester keda bira level swing. Dus pa mi persoonlijk, ami no kere, mi no ta kere den launch angle ainda pa un mucha como cu ta cuminsando of tin un fundeshi cu no a desaroya hopi ainda. Tremendo. Mi full di acuerdo cu bo. Tende hermano, bo sa cu Major League tin cierto exigencianan pa cu nan farm system, e farm system, dus laat mi pone esaki, Minor League bin abao, segun mi nan a corta hopi caminda. Si, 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 si. Wak, tin un full un cos, un, bo ta bisa un E new wave bo ta yam'é ku nan ta bezig kuné ku kòrda no nos ta bezig ku hopi ku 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 teknologia ku statistics ku diferente konan dus nan approachnan ta nan a bira hopi mas analítiko pero nan ta bayendo ègt target ègt prioridadesnan riba loke nan kier pa ami lo bisa pa minimalisá e gastunan i haña mas pa nan sèn dus nan ta bai ègt gefocus di loke nan ta buskando i ki nan kier. Seke men ku un mucha ku ta tres kuarto kla no ta bai haña chèns. Wak, nan ta bai haña chèns, Pero loke mi ta riparando awor tambe ta nan ta trahando nan ta trahando un budget pa kada aña i nan ta kuminsá haal pasá e e trabou di scout nan a bira un tiki mas moeilijk tambe bo mester bai spesifiká i ègt buska e esun sun mes mes. E otronan ta hañando chèns tambe pero e chèns ta bira ménos òf nan ta djis yenando pa pa nan por tin weganan. Dus ègt abo komo ora abo firma bo ègt mester bai duna bo 100% i traha. E ta bira un tiki mas moeilijk si bo hasi haña ménos sèn, pero bo tin ku djis keda traha i hunga bo bala. I esei ta bira un tiki mas moeilijk. Korekto. Televidente, wow! Esaki ta e ultimo desaroyonan ku nos tin. Nos a tende el kaba for di otro scoutnan ku berdaderamente e no ta dje e mesun, mi por bisa fácil, e kaminda pa yega a bira mas profeshonal, a bira mas dirigí, den e kaso keda mas strukturá. Dave, di kurason mi ke gradisí bo, felisitá bo pa e bon trabou ku bo ta hasiendo pasobra mi sa ku bo ta kitando hopi mucha riba kaya den e momentonan aki. Hopi éksito.